Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Аиаша қьырсиантә ныҳәа, хыҵакырҭада иаанхаз аҭаацәа, изеиԥшрахои сынтәатәи аӡынра? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ааигәа Агәы-Бедиа ақыҭан иҟалаз абылра иахҟьаны фҩык ахшара ахьыҟоу аҭаацәара нхарҭа ҭыԥда иаанхеит. Иҟалаз арыцҳара аҿы ацхыраара ду аҭаацәа ирырҭоит згәы былуа ҳтәыла ауааԥсыра, иара убас еиуеиԥшым агәыҳалалратә еиҿкаарақәа. Мышқәак ҵуеит аҩн ҿыц аргылара нап ркуижьҭеи. Дук хара имгакәан, аҭаацәа аҩн ҿыц иҩналоит. Абҵара 26 рзы Тҟәарчал араион Агәы-Бедиа иҟалаз абылра иахҟьаны Квирквелиаа рҭаацәа хыҵакырҭада иаанхеит. Амца арцәаҩцәа неиаанӡа ахәтәы ҩны амца хыҵәахьан, аҩны аиқәырхара залмыршахеит. Абылра зыхҟьаз ҳәа ишьақәыргылоуп афымца мҩангага аиқәымшәара. Аҩны амца анакы, аҭаацәара рабду Валериан Квирквелиа имаҭацәа хәыҷқәа иманы аҩны адәылҵра дахьӡеит. Валериан иҷкәыни иҭацеи амцакра аныҟалаз аҩны иҟамызт. Мы не были там, пошли врачи и вернулись, вот такая ситуация, замыкание там случилось, и горело дом. У нас ничего не было, вот это жизни трудно. У меня вообще жизни. Арыцҳара иақәшәаз Квирквелиаа рҭаацәара иаразнак ргәылацәа ацхыраара ҟарҵеит. Досу ирылшоз ашәҵатәы, ашьаҵатәы, ацәарҭа маҭәа уҳәа рырҭеит. Ҩныда иаанхаз аҭаацәа ргәылацәа Лабжьаниаа ирыдыркылеит. Квирквелиаа зықәшәаз арыцҳара атәы заҳаз ҳтәыла ауааԥсыра иаразнак ацхыраара рыҭара иалагеит. Досу шаҟа рылшоз аԥара еизыргеит. Даҽа шьоукы аҩн ҿыц аргыларазы амаҭәахәқәа рзаарышьҭит. Еиуеиԥшым аиҿкаарақәагьы афондқәагьы ацхыраара ду ҟарҵеит. Абар шьҭа мышқәак ҵуеит иблыз аҩны аҭыԥан аҿыц аргылара иалагеижьҭеи. Квирквелиаа рыҩнаҭа крааҵуеит ара инхоижьҭеи, жәытәынгьы, нас аҩнаҭа аиҳабы 70 шықәса раҟара ҵуеит ара дынхоижьҭеи. Дара усҟак алшара рымаӡамызт аҩны бзиа ргылара, аха ирымазгьы рхы ахьыҵаркыша аҭыԥ рзаанымхеит. Нас абылра аныҟала амышьҭахь ара ацхыраара рзыҳәан, нас ара иҳацхраақәаз рацәаҩхеит, еиуеиԥшым афондқәа ҳацхрааит. Барақьаҭ ҳәа афонд иҟоу даараӡа ацхыраара дуны иҟарҵеит, нас аҩны аргылара рзыҳәан рхахьы иргаз, нас амаҭәахәқәа аҩны аргылара иаҭахқәоу абжеиҳара убри афонд иаҳзаархәарц ауп. Нас Лаура Бадиа дҳацхрааит, счет аалыртит. Уигьы амаҭәахәқәа ҳзаалгеит, нас ара уаҭахк иазхаша, уаҭахк ҳархиарц азыҳәан рхы ахьыҵаркыша. Администрациа аганахьалагьы ацхыраара ҳауеит Тҟәарчал араион аҟынтәи, нас уахьынтәигьы иаҳа ирҭбааны ацхыраара ҳаурц азыҳәан арзаҳал ҳаҩхеит Аԥсны Ахада иахь, уахьынтәигьы ацхыраара ҳазыԥшуп. Нас ари аҩнаҭа иалҵыз аҷкәын Аҟәа аус иуеит аџьармыкьаҿ, уа аус ахьиуазгьы, нас иҩызцәа, игәаҟра збоз, изаҳаз урҭгьы зегьы ицхрааит, ԥарақәак еизыргеит, аҷкәынцәа лассы-лассы иаауеит, ивагылоуп ара, излалыршо ала идгылоуп, ицхраауеит. Квирквелиаа рҭаацәара дууп, Гелеи Маринеи ааҩык ахшара рыман, аха шықәсқәак раԥхьа ҩыџьа рхәыҷқәа рԥеи рыԥҳаи машәырла иҭахеит. Егьырҭ рыхшара рҟынтә рыԥҳа аӡәы дҭаацәароуп, даҽаӡәы аԥшьбатәи акласс аҿы дтәоуп. Аиҵбацәа Ҭенгизи Емилиеи ашкол ахь макьана иныҟәаӡом. Аҷкәын аиҳабы Ҭемыр 17 шықәса ихыҵуеит, аус иуеит Аҟәа, иара иоуп еиҳаракгьы аҭаацәа зықәгәыӷуа. Квирквелиаа даҽа рыԥҳак 16 шықәса лхыҵуеит. Лара лгәамбзиара иахҟьаны ареспублика аԥсихиатриатә хәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп. Акырӡа ауадаҩрақәа змоу Квирквелиаа рҭаацәа рхыбџьабаала ауп рхы шныҟәырго. Ирацәамзаргьы арахә рымоуп, ирааӡоит аԥсаатә. Ажәакала, ақыҭаҿы нхаҩык еиԥш рхы ныҟәыргоит. Квирквелиаа ргәылацәа ишазгәарҭо ала, ари аҭаацәа мазара дук шрымамгьы акырӡа ргәы цқьоуп, изланхо рҿы пату рықәуп. Иаадырхәоуп ирымоу арахә, ашәахә, ақыҭараҿы иҟои, амандарина рымаӡам, аха араса рымоуп, ахәыҷгәарҭа ишоу ала, аҳәынҭқарра аганахьалагьы ацхыраара, пособие ҳәа иаами, детское пособие, убригьы роуеит. Иара абду аԥсуа пенсиа 2500 мааҭ, убригь иоуеит. Агәылацәа рганахьалагьы ацхыраара акоуп, шьоукы ирылшо пату рықәырҵоит. Даргьы абри ақыҭараҿ уаныҟоу ацәгьа абзиа еилоуп. Даргьы рхы аџьабаа дырбоит, агәылацәа рҿоума, анума, арума, ҟаҵатәума, рхы иамеигӡакәа иҟоу ҭаацәароуп абри. Нас абри аҩыза агәаҟра аныҟала, ианақәшәа, агәылацәагьы ирылшаз имаҷӡам, аха егьа ус уҳәаргьы, аҩны аргылара уи ахарџь рацәаны амоуп. Агәылацәагьы еизыргеит, ара ԥарақәак иҟоуп уигьы. Барақьаҭ организациа Хатаб Анқәаб хаҭала са дысзасит. Иара ихахьы игеит абни стройматериал ҳәа по дереву иҟоу убри схахьы изгоит иҳәеит. Ахыб азыҳәан Тимур Ткебучава ихахьы игеит. Абас аргылара иаҿу ижәбоит, иаарласны абри амза иҭагӡаны иалгап ҳәа соуп. Ус ауп ҳгәы ҳшаанаго. Квирквириа рҭаацәа ақәгәыӷуамызт ас еиԥш ахаҵгылара роуит ҳәа. Уажәазы аҩны ауасхыр шьҭарҵахьеит, араҟа хәуадак змоу аҩны ргылахоит. Аҭаацәара иҭабуп ҳәа рарҳәоит агәыҳалалра аазырԥшыз, ирыцхрааз зегьы. Ауасҭацәа ишырҳәо ала, амшқәа бзиахар, мызки мызки бжаки рыҩныҵҟа аҩны хыбны иалгоит. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа еиҭахгьы идырҵабыргуеит аԥсуа жәлар ҳаԥсҭазаараҟны аидгылара, аицхыраара, ақьиара уҳәа аҭыԥ шрымоу, уи, ҳәарада, угәы иамыхәарц залшом. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 4 рзы атәылахьчара аминистрраҟны арра маҵзура ахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Дара рафицарцәа мызкы иалагӡаны иазыҟарҵон. Ҭоуба шьҭазҵаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Шәахәаԥш сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭа. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоубаҭкылара иазкыз агәырӷьара ду смҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Уи иалахәын аруаа рхаҭарнакцәа, аҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа. Аҭоубаҭкылара аҟынӡа дара ахысит аруаа аҿарацәа ркурсқәа. Аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Сара Ҵәыџьба Сослан Беслан-иԥа, кәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи рԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Сослан Ҵәыџьба ҳколлега иоуп, Аԥсуа телехәаԥшраҿы иара аграфикатә дизайнерс аус иуеит. Иара ирратә уалԥшьа анагӡара анаҩсангьы иусура аанижьӡом. Хымчыбжьа ара ҳаҟоуп. Исҳәар сылшоит, даара ицәгьоуп ара арратә уалԥшьа анагӡара. Избанзар, асержантцәеи алеитенантцәеи ухылаԥшуеит, иуҭаху узыҟаҵаӡом ара. Урратә ԥсы дырӷәӷәоит, аԥхьаҟа ак ҟалар, уазыхиазаауеит, ушәаӡом. Ҳазегь ҳзыҳәан ара иахьа иҟоу уи ныҳәоуп. Сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара. Арратә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Дарбан солдаҭзаалак ари амш дазыԥшуп. Иахьа аҭоуба шьҭазҵаз дыруаӡәкуп Алан Гәымба. Иара Аҟәатәи аарту аинститут аҿы аҵара иҵоит. Арратә маҵзуреи иҵареи еилаигӡоит. Ҳкомандирцәа, ҳначальникцәа ҳацхрааны КМБ ҳахысуан, ҳазыҟарҵон ҳаԥхьатәи арратә, арра ахаҳгарц азыҳәан, ҳаԥсадгьыл ҳахьчарц азыҳәан. Иахьа аҭоуба шьҭашәҵеит, ааи, бгәалаҟазаара зеиԥшроузеи? Хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуеит, уаҳа исҳәо сыздырӡом, макьана салымгӡац. Арратә маҵзура ахысразы ирыдыркылоит 18 шықәса рҭысхьоу аҿар. Аҽазыҟаҵаратә мшқәа ирылагӡаны асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Абџьар дҳаркхьеит, ахысшьа дҳарбеит, изхыстәу, нас абыржәы ачастьқәа рышҟа инаҳашьҭалак, уа иаҳагьы акомандирцәа инарҭбааны идырбоит. Атанковый баталион ашҟа иақәшәақәаз ауп, артиллериа ашҟа иақәшәақәаз ауп, асвиаз ашҟа иақәшәақәаз ауп. Убри аспециальность доусы идырбоит, идырҵоит азыҟаҵара иаҿыз ауп. Нас ахысрақәа рышҟа аполевой выход ҳәа изыхьӡу уахь ирышьҭалоит. 10 мш уа иҟазаауеит, иагьа аҽазыҟаҵара инарҭбааны уи ахысуеит. Аҭоуба ацәаҳәа иқәгылаз аҿар рҭаацәа рзы гәдууп, ақәҿиарақәа рзеиӷьашьо мҩамш ҳәа рарҳәеит. Аҭоуба, ԥсадгьыл аԥхьа, аҿаԥхьа аҭоуба шьҭарҵон. Анаҩс доусы, нас ара инхо дынхоит, егьи даҽа частқәа рахь ицо, аманшәалара рыман, гәыцқьара, машәыр ҟамло, иахьнеиуа, ԥсадгьыл иаҭаху ишахәҭоу еиԥш иныҟәганы, доусы рҭаацәақәа ирықәшәо Анцәа иҟаиҵо. Мҩамш иқәлааит, ақәҿиара дуӡӡақәа роуааит, аибашьра Анцәа думырбан, зегь рыла маншәалоуп, зегь рыла иԥшӡоуп, хаауп ҳәа иазырҳәаратәы ус Анцәа иҟаиҵааит. Арра маҵзура ахысразы аҭоуба здызкылоз аҿар иеиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 4 рзы аиаша ақьырсианхаҵаҩцәа иазгәарҭоит Ацқьа Мариа раԥхьаӡа акәны аныҳәарҭахь лшьапы анеихылга амш. Уи ахҭыс ҟалеит Мариа хышықәса анылхыҵуаз. Аԥшьацәа Иоакими Аннеи ирықәырҵаз аҿаҭахь анагӡаразы рыԥҳа днаргеит Иерусалимтәи ауахәамахь, лыԥсҭазаара зегьы Анцәа имаҵ аура иазылкырц азы. Уи аҽны инаркны Ацқьа Мариа ауахәамаҟны дынхон Иосиф дигаанӡа. Иахьатәи аныҳәа аҳаҭыр азы ҳтәыла ауахәамақәа рҟны аныҳәарақәа мҩаԥыргеит. Аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо еицгәырӷьоит. Избан акәзар, лара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз, ҳара ҳаиҭазҳәо, ҳара ҳзаҳа аҳәара ҟазҵо, иҳақәиҭу жәҩан иҟоу ҳаб ишҟа ауаҩытәыҩса рзаҳа аныҳәара ҟазҵо, ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз. Лара илдырҵаз, илдырбаз, хышықәса анылхыҵуаз инаркны ауахәамаҟны лнагара. Лара дшыхәыҷыз дааӡан, ҳазшаз иԥҟарақәа рыла. Лара дазыҟаҵан дыҟан, аамҭала ианлаҳа, бара дыбыхшаауеит Анцәа, ицқьаӡоу, сара хаҵада дышԥасыхшаауа ҳәа. Нас данхәыцлакгьы лара илгәалашәоит, лара абри ауахәама даннаргаз, илаҳаз, илбаз, ишыҟалаз, иҟалараны ишыҟаз абри лабҿаба. Аԥааимбарцәа рыла ицәажәоз ҳамҳәои? Ԥааимбарцәа рыла дцәажәахьеит, иҳақәиҭу ԥааимбарцәа рыла иҳәахьан ишыҟалоз абас, ларгьы лнагара, ацәгьара ҳаҵами, ҳаззыԥшу иҳаԥшуп, Вифлеем иҟалаз агәырӷьара дуӡӡа иара иҳақәиҭу, жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбаз иԥа ахшаа заҵәы диуеит, иҳаиҭоит абри ԥсра зқәым аус. Иахьатәи аныҳәа дуӡӡа лара лнагара ала, раԥхьатәи ашьаҿақәа. Абас ҳазегьы анеира ҳгәаԥхо Анцәа иҟаиҵаат, азыӡырҩра, ахшыҩзышьҭра агәаԥхара ҟало Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа шәиныҳәаат, ишәыдысныҳәалоит зегьы. Зыԥсҭазаара Кавказ дырра иазызкыз аетнолог, абызшәадырҩы Анатоли Генко диижьҭеи 125 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамаданы, Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысит адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс еиҿнакааз аконференциа. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуи Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Виачеслав Чрыкбеи. Шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Анатоли Генко иԥсҭазаара зегьы анаука иазикит. Иара ихықәкы хадақәа ируакын аԥсуеи абазеи рбызшәақәа рыҭҵаара. Ихықәкы анагӡарагьы дахьымӡеит, рҳәон апресс-конференциа алахәылацәа. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа инапы иҵеикит Генко инапылаҩырақәа. Урҭ шәышықәса инареиҳаны ирхыҵуан, ақьаадқәа бжьысхьан, реилыргарагь уадаҩын, аха егьа ус акәзаргьы, ашәҟәқәа рҭыжьра алыршахеит. Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба исиҭеит, Аԥсуа зҵааратә институт ахь иааигеит Анатоли Нестор-иԥа Генко инапылаҩырақәак. Урҭ анапылаҩырақәа абри аԥсуаа рфольклортә нҵамҭақәа ракәын. Хәыт Соломон-иԥа ихаҭа исеиҳәеит, абри уара иурхиар, са сфольклорҭҵааҩуп, уара иурхиар, уара уалагар иаҳа еиӷьын ҳәа саҳәаны. Абри ашәҟәы аҭыжьра иазҳархиеит, иҭҳажьит 2001 шықәса азыҳәа. Убри инаркны сара Анатоли Нестор-иԥа Генко иԥсҭазаара, иусура, иҭҵаарадырратә лабораториа, иҭҵаарадырратә дунеи, ус уҳәар ҟалозар, сагәылалеит. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иҳәеит аконференциа гәыблыла ишымҩаԥгаз, ажәахәқәа ҟазҵоз Генко иусумҭақәа ибзиан издыруаз шракәу. Иҳәатәуп иара убасгьы аҵарауаҩ ду ииубилеи аҳаҭыр азы Аԥсуа-абаза конгресс еиҳау асовет аиҳабы Муса Екзеков иҟаиҵаз афинанс цхыраара иабзоураны ишалыршахаз уи ибиуст ақәыргылара. Анатоли Генко ибаҟа, ибиуст ықәыргылан Гәымлоҟ ақыҭаҿы, уаҟа даара қыҭа ду, қыҭа ҭбаа, қыҭа бзиа аҿын, убас абаҟа аартын. Сара иахьынӡаздыруа, Анатоли Генко ибаҟак даҽаџьара макьана иҟаӡам, уи аԥхьатәин иҟаҵан. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аиҳабы Виачеслав Чырыгба апресс-конференциаҿы иҳәеит, иахьа уажәраанӡагьы Генка иусумҭақәа ҭҵаамкәа ишаанхо, иҟоуп иара инапылаҩырақәа иӡхьоу, мамзаргьы автор ихьӡ амырбакәа џьоукы рхы иахьадырхәазгьы. Уи угәы унамырхьыр залшом, иҳәеит иара. Вклад Генко, конечно, он становится по мере изучения его творчества всё более и более значительным, так сказать, оценка этого вклада. И Зураб Джетович, конечно, нашёл замечательные материалы вот в Петербурге. Вот, и просто великолепные книги. И меня очень, как лингвиста, восхищает то, что здесь не только тексты набраны и изданы, но кроме того, что даны факсимиле всех рукописей, по которым можно проверить вот оригинальные тексты, да, вот, и даже ударение везде проставлено, что для лингвиста, конечно, большое событие, поскольку таких текстов ранних, 27-й год, практически вот абазинский текст, 27-й год, абхазский текст, тоже 20-е годы, это очень, по обоим диалектам, это, конечно, замечательная идея была их опубликовать вместе с текстом набранным. Так что они будут доступны, вернее, будут ценны не только для фольклористов, но также для лингвистов. Аҵарауаҩ Генка ихьӡала имҩаԥгаз аконференциа алахәылацәа иазырыӡбеит ҩышықәса рахь знык Аԥсны уи ихьӡала аиԥыларақәа мҩаԥыргаларц. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рартист Нурби Џьынџьал. Иара аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ахор» ахкынагӡаҩыс дыҟан. Нурби Џьынџьал иԥсҭазаара зегьы аԥсуа шәаҳәара арҿиареи аӡыргареи иазикит. Артист ду иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дууп ҳаԥсуа культуразы. Нурби Џьынџьал Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. Ԥхынҷкәын мза 4 рзы Италиа ақалақь Ламециа Терма Пруниа ацентр аҿы аусмҩаԥгатә еиҿкаан. Уи ҳтәыла жәларбжьаратәи адипломатиаҿы аӡыргара иадҳәалан. Аусмҩаԥгатә асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раиҳәеит ақалақь Ламециа Терма ахада. Аиԥылара иара убасгьы иалахәын ақалақьтә хеилак алахәылацәа. Араҟа ажәахәқәа ҟарҵеит Италиа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр аҟынтәи анапынҵа ҷыдақәа рзы ацҳаражәҳәаҩцәа Вито Гритании Кан Ҭании, Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Тамила Мирцхәлааԥҳа, адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» амҩаԥгаҩ ажурналист Камила Кьырвалԥҳа. Аусмҩаԥгатә иалагӡаны иӡырган ааглыхратә палата ассоциациа. Аԥхарра зцыз ҭагалан хыркәшаны ԥхынҷкәын мза ҳҭалеит. Иаҳхысыз ашықәсқәа иаҳдырбеит ҳтәылаҟны аӡын аԥхарра ацны ишымҩасуа. Изеиԥшрахои сынтәатәи аӡын, иаҳзауама асы? Иабанӡанеиуа аҳауа аԥхарра? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи рҭак ҟалҵоит сколлега Шьазина Ханагәоуԥҳа ланҵамҭаҿы. Досу изы иҟоуп иаликаауа ашықәс аамҭа. Сара сакәзар бзиа избоит, ҳазтәу аамҭазы аԥсабара зегьы сыла ихҩаны ианыҟоу. Азныказы аҩны адәылҵра уҭахымзаргьы, убла иабо асахьа удәылнамгар ауам. Аӡынра раԥхьатәи амза ҳҭалеит. Ари ашықәс аамҭа иацуп ахьҭа, аԥша, ақәа. Есышықәса акәымзаргьы, Аԥсны асы анауагьы ыҟоуп, аха ашьхарахь аӡынра зегьы уи леиуеит. Егьа ихьшәашәазаргьы, аӡынра аԥсабара излазеиӷьу ыҟоуп. Аԥсны аҳауагәаҭаҩцәа есышықәса иҟарҵо аҭҵаарақәа рыла иалыркаауеит аӡынра еиҳа ианыӷәӷәаз. Убри ала ишьақәдыргыло астатистика иаҳнарбоит иаҳхысыз ашықәсқәа аӡынра Аԥсны иӷәӷәан ҳәа шузымҳәо. Сынтәа акәзар, еиҳа ахьҭақәа ҟалоит, аха уи иаанагаӡом еснагь ақәоурақәа ҟалоит ҳәа. Ԥхынҷкәынмза ишеиҭаргаз еиԥшгьы ыҟоуп иара, Аԥсны абызшәадырыҩцәа. Ари аԥхарра зҵо аӡынқәа рымзақәа ируакуп. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, ашьхарахь даараӡа асы аухьеит, уи иаанагоит уахынла аҳауа ахьшәашәара иҵегьы ҳаракхеит ҳәа. Адгьылқәа агаҿа иаԥну рҿы аҵаақәа макьана ҳарзыԥшӡам. Актәи азбжа ҳазҭалаз аӡынмзазы еиҳараӡак амш бзиақәа ҟалоит, ҳазыԥшуп ҳазҭало амчыбжь азы ақәа, аха асы ҳазыԥшӡам, асы уӡом актәи азбжазы, аҩбатәи азбжа иаауеит аҳауа хьшәашәа, аха асы еиҳараӡак изамур ҟалап агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы. Ус ашьхаҿы, ҳәара аҭахума, иҵегьы асы шьҭалоит. Иахьа иаадыруеит ақыҭақәа акыр иацәыхароу амшын, аҵаақәа ҟалахьеит, иҟалоит иҵегьы. Зеиԥшрала ҳалацәажәозар, иара аӡынра зеиԥшрахо, ҳәара аҭахума, даараӡа ихьшәашәарахоит. Избан амшын аԥшаҳәаҿы асы замоу ҳәа азҵаара сышәҭозар, уи зыхҟьо иара амшын аӡы аԥхарра иахьа иамоу ауп. Аӡынра ухаҿы иузаагом сыда. Ирацәаҩуп асы рбарц азы есышықәса ашьхарахь ихало рхыԥхьаӡара, аха издыруада, сынтәа асы абзиабаҩцәа зегь ҳзы аԥсабара иҟәашӡа иҟоу ҳамҭак ҭаҵәахны иамазар? Аӡәырҩы агәаҳәара рымазар акәхап ашықәс ҿыц ауха уи леирц азы. Аха иҟәашӡа аԥсабара асыла ихҩахоит ашықәс ҿыц ҳанҭалалак ашьҭахь. Ажьырныҳәа мзазы аӡы аԥхарра ахьылаҟәуа инамаданы, амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿы аҳауа иҵегь илаҟәуеит. Уи ахырҟьаны иаҿало ахьшәашәара асгьы ацуп. Аԥсны асы амур ауӡом, избан акәзар, иахьа ҳара ҳнапы злаку аҭҵаарақәа иаҳдырбоит, ишьақәырӷәӷәангьы иаҳҳәар алшоит, ҳазҭоу ашықәси ҳазҭало ашықәси даара ахьшәашәара аҵалоит, иара ҭагалангьы ижәдыруеит ахьшәашәара ҟалеит заа Аԥсны, иара амшын иазааигәоу, нас, адгьылқәа рҿгьы ирацәаны иуеит аҳауатә лашәшәақәа, еиҳараӡак аԥхын, аҳауа цәаакыра акырӡа ишьҭнахит, маҷк аҳауа хьшәашәа анааилак, ҳәара аҭахума, ахьшәашәарагьы ҟалоит. Убриоуп ақәа анауа, мамзаргьы ақәа анаулак амышьҭахь ахьшәашәара зыҟоу. Аӡынра шӡынроу ицароуп рҳәоит аԥсуаа, аха ҳтәылаҿы ари ашықәс аамҭа лассы-лассы аԥхарра шаҵоу имҩасуеит. Аха сынтәа акәзар, уажәнатә инаркны ашьха иаԥну ақыҭақәа рҿы аҵаара иалагеит. Аекологиа институт аҳауа гәаҭареи аекологиатә хылаԥшреи рыҟәша аиҳабы Асида Ахсалба иазгәалҭеит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы асы шымлеиуаз, уи иахҟьаны ицәырҵит еиуеиԥшым ахәаҷақәа. Ҵиаас иҟоу Аԥсны изызҳауа зегьы ачымазара рызнауеит, иашоуп, ақыҭанхамҩагьы даара аԥырхага рынаҭеит, иахьа ижәдыруеит ахәшә ала рхы иадмырхәакәа, ааглыхратә ус наплакқәа, нас урҭгьы иҭрыжьуа маҷӡам ахәшәқәа, аха ақыҭанхаҩ изыҳәан ахәшә инапы иаркны иахьа иааирыхуа иџьықәреи аума, даҽакума, ҳәара аҭахума, ари уи игәабзиара изеицәоуп. Ахәаҷамаҷа акырӡа имаҷхоит, абри еиҳараӡак дара анмаҷхо аҵааи аԥхарреи неишьҭоуп. Ианҵаалак, нас дара, урысшәа уҳәозар, в спячку они впадают, аха нас аԥхарра аныҟала, иаацәырҵуеит, убри анцәырҵуа еиҭа ахьшәашәара аныҟала, реиҳараӡак ашьуеит. Убри азы аӡынра шӡынроу ицар, ҳәара аҭахума, ари адгьыл азы ибзиоуп, ацәаакырагь бзианы иаҳа иалалоит, ахәыҷы-маҷагьы рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷхоит. Аԥсабара уамашәа ишоу акоуп, уи еснагь аҽеиҭанакуеит. Ас еиԥш аҽыԥсахрақәа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьоит. Уахь иаҵанакуеит ауаҩытәыҩса ифакторгьы. Иааҳакәыршаны иаабоит еснагь аҳауа цәырҵрақәа шыҟоу. Аспециалистцәа излалыркаауала, аиҳараӡак уи зегьы аԥсабара ауп изыхҟьо. Ишыжәдыруа еиԥш, ирацәахеит ааглыхратә обиектқәа, урҭ аҳауа иаларҵо ахимиатә компонентқәа рацәоуп, аха уи локалла уазнеироуп. Уи адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо ауаҩы инапы злаку обиектқәа рыла аҳауа ҳаԥсахит ҳәа, иахьа аҵарауаа зегьы, аҳауа ҭызҵаауа зегьы, реиҳараӡаҩык иазгәарҭеит инаҵшьны, проблеманы иҟоу иара аԥсабара ахаҭоуп. Убри азы аԥсабара цәырҵрақәа шәышықәса рҟынӡа ацикл рымоуп, уи иаанагоит шәышықәса рыбжьара иҟалоит абас еиԥш амашәырқәа зҵо, иара аҳауа иацу процессқәа иаҳҳәозар, ақәыршыҩқәа рлеира, аԥшацәгьа асра, ааигәа иаабеит Ҭырқәтәыла иҟалаз атрагедиа уҳәар алшоит, иара Краснодар атәылаҿацәаҿгьы ижәдыруеит иҟалаз, даара ааха ӷәӷәа рынаҭеит. Ҳәара аҭахума, Аԥсны иҟалар алшон, аха, нас, ҳара имҩаԥаҳго ҳусумҭақәа рыла ишьақәырӷәӷәаны исҳәеит, Аԥсны ҳацәыхьчахьоит ҳәа, иагьиашахеит. Имаҷым ахҭысқәа аԥсабара цәырҵрақәа аԥхасҭа аныҟарҵо, уигьы ахатә ҷыдарақәа амоуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш имҩаԥысуа аиҭакрақәа ҳтәылаҿы рацәак аҭыԥ рымаӡам. Ҳазҭоу амзазы уи изаабаӡом, ашәарҭа зҵоу аҳауатә еиҭакрақәа рцәырҵра, нас иара ианваргьы, февральгьы амзақәа рыла, нас егьырҭ ашықәсқәа ирҿыԥшны иаҳҳәозар, аԥшаласра ирацәаны ақәыршҩы алеира, урҭ ҷыда ҟазшьа рбаны ирымаӡам. Еиҳараӡак ас еиԥш иҟоу ацәырҵрақәа Аԥсны азы иаҳа ианаабо аԥхын мзақәеи ааԥыни ҭагалан иоуп. Изыхҟьо ҳашәҳәозар, аԥхын уи нас иаауа ҳауоуп, ааԥын ҭагауаны уи амшын аӡы аԥхареи аҳауа аԥхареи реиқәымшәароуп. Адунеи зегь ахьынӡанаӡааӡо, иахьа знапы алаку абри изы апрогнозқәа рыҟаҵара игәаӷьуацәоуп, хымш инреиҳангьы ишьақәырӷәӷәаны аҳәара. Ҳара ҩымчыбжь рыҩныҵҟьала иҳамоуп аҭагылазаашьа. Аҳауа аиҭакрақәа ҳтәылаҿы есышықәса еиԥшӡам. Иҟоуп аӡын еиҳа ахьҭа ацны ианымҩасуа, иҟоуп аҳауа аԥхарра анеиҳау. Сынтәа акәзар, аӡын амшқәа еиҳа ахьшәашәара рыҵазаауеит. Амра ԥхоума, қәаауама, ихадоу агәалаҟазаара бзиа ауп. Убри аҟынтә амш зеиԥшразаалакгьы агәалаҟазаара бзиа шәыцыз, гәабзиара шәацклаԥшла. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.